Абаҟа аартра ацеремониа иалахәын иҭахаз аибашьцәа рхәыҷқәа, абаҟа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иҭаз, аус зуаз, аха иҭахаз 96-ҩык рыхьӡ ануп. Арҵага шәҟәқәеи аҵарадырреи ааныжьны, абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчаразы афронт ахь ицеит имаҷымкәа ауниверситет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аԥсуа университет аҟны ҳара иҳаӡбеит. Иҳаман, ҳәарада, ари аҩыза абаҟа, аха иаҳа еиӷьны, иаҳа ауаа иргәаԥхартә еиԥш хәыҷык аамҭа цазаргьы, иахьа ҳагӡеит абаҟа аартра. Проходя мимо этого памятника, задумывайтесь, а всё ли ты сделал для Абхазии сегодня? Пусть это место будет местом камертона нравственности, камертона подвига. Мы сегодня вспоминаем героев, павших в 92-м, 93-м. Мы сегодня чествуем героев, которые сегодня среди нас. И я обращаюсь к студентам, хочу сказать: общайтесь, встречайтесь, расспрашивайте их о правде войны. Проникайтесь от них духом победы. Ауниверситет ашҭаҿы аҭыԥ ылызхыз, ахы зылҟьаз ашәҟәы асахьа змоу абаҟа џьаз иалхуп. Иара авторс дамоуп Ҭемыр Ҟаитан. Аусура мҩаԥысуан асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа инапхгарала. Ҳарҭ ҳаҷкәынцәа фырхаҵарала ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Абарҭ ақәҿиарақәа, аихьӡарақәа, аиааирақәа ушьҭа шәара шәнапы иануп. Ҵарадыррала, ҟәышрала, ԥсуала, леишәала, намысла абас имҩаԥыжәгароуп ԥхьаҟатәи шәара шәыԥсҭазаара, ԥхьаҟатәи ҳара ҳаԥсадгьыл зда ҳамам аԥсҭазаарагьы. Аҵара зҵоз абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны зыԥсы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахақәиҭразы абра иахьа рыхьӡқәа ануп, ари аҵакы ҳаракуп. Шәдырра раԥхьа иргыланы шәыԥсадгьыл, шәыԥсы шәыдгьыл ишеимадоу абарҭ еилкааны, шәдырра ала ҳаԥсадгьыл ацхыраара рацәаны шәара шәҟнытә иҟало абриоуп, ԥсҭазаарас иҟоу абриоуп, раԥхьа иргыланы ҵарас иҟоу. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ауниверситет астудентцәеи арҵаҩцәеи рбаҟаҿы, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Ҳаԥхьышьҭра ду Аԥсынтәыла, зԥагьара ахреиԥш иӷәӷәоу, зҟәымшәышәра шьацҵас инҭәылоу, зҵаулара мшынны ицәқәырԥоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.